Hanjanglangso long Bongchin Akumlin Kapar Japon. Pinibogazan subdivision angkang Hanjanglangso ahavar pi rong thongke prapli arong aradatum pinipenan arni pen kaching bai chingsai pidu ponsi Hanjanglangso ahavar along isi kelam abolon kidu jot pen karbi akhai asimbon Bongchin Akumlin Kapar Japon jiaphan chisik chedang pon pidu pusi Pinibogazan Bongchin Akumlin Kapar Japon jiaphan sai ki klempang chingpon tanglo Pinibangso Bongchin Akumlin Kapar Japon along sai kapang chengpon along Hanjanglangso ahavar karbi arong rong thongke prapli arong asar kedu anatom methang karbi apindeng sumpo chingthang pen bangso sai kapang chengpon along chitongdun Pinibangso Bongchin Akumlin Kapar Japon nake Hanjanglangso and is thongke bresir kep akung karbi rong asar amai lapen Hanjanglangso hempu mukrang amai aruatum sai hem kikim ponji along le along si par Japon Pinibangso sai kiklem ponji aphan hempu mukrang rasinja ahir jumi kelong ponji aphan lapen karbi kurpho tumaphan koi banda pen aman pi pajir ponsi kachitong dun rong asar kedu anatum pen hir jumi hang patam pajir mi pen Pinibangso Bongchin Akumlin Kapar Jap asai pangchengpon rong asar amai pu ajit rong pi hempu mukrang amai aru amai pu chandra tirang Bongchin Akumlin Kapar Jap amai pu lapen alang litum along kachirabdun Bongchin Akumlin Kapar Jap Committee Ramchandra Timung Jitendra Terang Habe Rong Pi SK Langtuk Timung Pi Rasinja Song amai pi Rina Tirang Piatum Chitongdun Lapen Pinibangso Bongchin Akumlin alamo kangbura timong ahin pen purkimo alamo klardak pen than pajir mi pon pidu Hanjanglangso pen klengdun tirang report Karbi Live